Muna, oh. Ano kinakanta mo? Isa pa, isa pa. Kanta muna, bilisan. Diyan, tayo ka dyan. Kanta. Kanta. Bilis. Kanta muna, oh. Kanta ulit, kanta. Bilis. Kanta. O dito, tatayo ka daw dito eh. Kakanta. Bilis, nasa stage daw. O kanta, kanta. Bilis, isa pa. Yan daw yung mic mo. Yan yung mic. Yan daw yung mic ko.